Halo guys, saat ini saya sedang berada di Pasar Cinde. Oh, kalau kamu nak beli cincin tu tempatnya di Cinde, ya. Kami di Cinde ni tempat nongkrong bos-bos gitu kalau ni nah. Inilah jengok siapa lah ni. Ini ada Om Oka, situ ada Om TJ. Oh, silakan tonton ya. Ya. Halo guys, saat ini saya sedang berada di Pasar Cinde. Oh, kalau kamu nak beli cincin tu tempatnya di Cinde, ya. Kami di Cinde ni tempat nongkrong bos-bos gitu kalau ni nah. Inilah jengok siapa lah ni. Ini ada Om Oka, situ ada Om TJ. Oh, silakan tonton ya. Ya. Silakan tonton MN Puadi DWP. Yang di Mariana kemarin. MN Puadi DWP. MM Puadi DWP. DWP. Ya, bos. MM Puadi DWP. Oh, oke, bos, bos. Kita masuk ke YouTube dulu ya. Ini tukang batu. Lah dari zaman apa? Zaman batu. Siapa, Pak, namanya, Pak? Johan. Johan, eh? Johan. Bukan, kalau nak beli ke, jangan salah-salah ke nama, nama aslinyo. Johan, Pak, nama kita, Pak. Johan apa? Johan Saimima, bukan? Iya, Johan Saimima. Kalau siang lain, Pak, namanya. Apa? Herman Biru. Herman Biru. Kalau di Facebook? Kalau pagi Johan. Kalau di Facebook? Sama, Pak. Herman Biru juga. Iya. Tidak kuning, tidak. Iya, Pak. Kalau kata arti biru tu di pucuk, Pak. Arti Rekar tu katanya biru di pucuk. Buka dulu ini. Jangan, Pak. Oh, Intel, eh? Iya. Ini lagi ngasah combong, Pak. Oh, itu, eh. Batu combong apa? Samping, Bro. Maksudnya itu apa combong itu? Nggak tahu, Pak. Batu ini betebok, brot, brot, nah itu, Pak. Oh, itu, eh. Mahal itu, eh? Mahal, Pak. Lubang sejuta. Nah, itu berapa lubang itu? Enam, enam lubang. Nah, mati kita. Enam lubang. Bukan, kamu ni lah lama bisnis batu ni? Baru, Pak. Aku ni baru belajar. Baru sekitar 2 bulan. 2 bulan. Mulai ngasah lagi. Iya, mulai ngasah lagi. Dulu lah 5 tahun. Kalau dulu lah 5 tahun istirahat. Yo. Dari zaman ini dulu ya, kejayaan musim batu dulu ya. Iya. Iya. Dari turun gunung, Pak. Kalau dulu berapa omset, Pak? Lagi jaya-jaya dulu, Pak. Nyampe dak 15 juta sehari? Sehari di atas 20, Pak. 20 omset, eh? Ada bae 30. Joni tu, Pak, bisa-bisa beli rumah, beli mobil, ya. Itu, eh? Jual batu duo ikok. Oh. Siapa, Doli? Doli. Bukan kamu yang ketanya, bukan Doli. Kalau Johan belum pernah, Pak. Belum. Bu, 30 lah ada, eh? Oh, per hari 30 juta. Gitu. Kadang dapat juga 2 juta setengah. Itu omset tu ya, bukan untung, ya? Kalau hari hujan, Pak, tidak laku sama sekali. Dulu? Ya, walaupun hari ini, apa, hari panas. Ya, dulu, bukan sekarang. Kalau sekarang, tidak laku sama sekali, Pak. Itu. Jadi cuman majang bae, dak bejualan, Pak. Oh, majang bae. Kalau ada yang nak beli, dak jual. Tidak dijual, Pak, kalau. Cuma kalau dia ngenjuk duit, laju. Ya, tukar batu sama duit. Barter berarti, ya? Iya, barter duit. Zaman barter dengan duit. Barter dengan duit. Kalau jual beli dah, dari barter sama duit, Pak. Iya, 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 iya. Caknyo kamu ni lah ini nah, apa? Kemarin lah. Lihai nih ngasah. Ada wong barter sama aku, sama ini lah. Pistol. Bukan lah. Nah, barter sama yang ini, Pak. Nah, berapa ikok? Sikok batu, sikok yang ini. Oh. Nah, barter jadi, barter. Batu ini? Yo, batu ini barter. Combong. Boleh lah. Batu ikok, Pak. Itu asli duitnya apa palsu? Batu, Pak. Bukan duitnya itu asli apa? Asli, Pak. Oh, duitnya asli, batunya palsu. Yo, batunya palsu. Apa asli kalau? Batu yang palsu, Pak. Asli kalau, eh? Durasi, Pak, durasi, Pak. Apa? Durasi. Dah, kita panjang-panjang, dak apa-apa, sepanjang-panjang. Dulu 3 jam, 3 jam. Punya kita dewek juga. Kating melarang ini. Kagek tonton di YouTube gitu, eh. Iya, iya. MN Puadi DWP, coba. Iya, MN Puadi DWP. DWP. Nah, itu. Kagek kalau ada DWP, Pak. DWP. Bukan DPP. Bukan, DWP. Kalau DPP dak apa-apa, Pak. Dak apa-apa. Itu DWP. DWP itu apa kepanjangannya? Apa, Pak? Dosen, wartawan, wartawan, Pengangguran. Pengangguran. Pacak pulo. Ai, gancang ni, ai, ngasaknyo. Boleh lah ini. Belajar, Pak. Belajar ngasah batu, Pak. Lah 2 bulan ini, Pak, belajar ngasah batu. Iyalah, lah ditawak wong batu itu. Belum kejual. Ini kalau nak dijual dak laku, Pak. Tapi kalau barter sama duit laku, Pak. Iya. Ini mesinnyo lengkap nian, eh. Kalau ini untuk apo nih? Untuk ngaplas? Untuk cutting itu berlian, Pak. Oh, berlian bisa jugo, eh? Ya, tapi cutting, cutting. Tidak juga untuk ngasah berlian. Oh, bisa. Berapo kalau berlian upahnyo? Mahal, Pak. Tergantung keras. Oh. Kadang tu barter juga, Pak. Itu, eh. Kalau ini mesin apo namonyo nih? Itulah, Pak. Apo dio? Diamond wheel apo itu, Pak? Diamond grinding wheel. Yo. Oh. Oh, jadi kalau nak ngasah-ngasah itu tempat yang paling bagus tuh di sini lah kali ya. Iya, Pak. Jangan tempat lain lagi, kira-kira mak itu, eh? Boleh juga kalau gitu. Boleh juga. Kita banyak kali, Pak. Kalau standarnyo berapo kito ngasah sikok batu? Tergantung, Pak. Ya, kalau batu-batu biaso be. Batu biaso itu idak ini, Pak. Barter lah. Barter yang ini, Pak. Ya, berapo barter? 20, 30? 50, Pak. 50. Batu asalnyo 50 ribu. 50, eh. Kalau batu mahal, lebih mahal lagi. Kalau sapir itu 120, 100, 150. Sapir itu batu apa permata tu? Permata itu, batu. Oh, permata. Sapir, sapir Ceylon, iya. Ruby. Di Palembang banyak. Sapar tapi. Yo, sapar sama asli itu. Supir, Pak. Sama supir banyak itu. Banyak. Asli itu Palembang itu. Apalagi yang jualnyo di Jangek. Oh, ado jugo, eh? Iyo, Jangek jual sapir, Pak. Oh, ado jugo namo Jangek sini yang jaga jual sapir itu, ya? Iyo. Oh, Jangek. Kalau Doli itu jual apo tu? Dia jual gagang dia sekarang. Oh. Gagang sapu. Apa? Gagang sapu. Gagang sapu. Iyo. Kalau didengernyo. Oh, itu diproses apo itu? Ini proses kilap, Pak. Oh. Finishing, Pak. Tadi baru bentuk. Ya, ya, ya. Nah, kalau nyak itu kan bagus jadi batu itu kan. Tambah galak wong barter, barter motor laju. Barter beras boleh, Pak. Beras boleh. Beras sekarung, batu sikok, Pak. Ya, ya, ya. Murah itu, Pak. Bukan, mano batu yang jualan gitu dak buka? Buka agak siang? Belum, agak siang, Pak. Agak siang. Nunggu wong kapal. Oh. Ada janji wong kapal lah. Oh. Nah, kalau ini bos kita nih. Nah. Ini apa nama sama, siapa nama kamu tuh? Hah? Nama kamu tuh siapa? Sebut ke, sebut ke. John. John apa? Ya, John. Ada kepanjangannya, John apa nama kamu? Nah, nak ngambil gambar ini lah. Oke. Ayo, hati-hati, ho. Bawa pena dak? Apa bawa pena dak? Iya, kalau nak nulis, nulis kasbon. Kalau dia nak kasbon, masuk. Iya. Oh, kalau ini batu apa nih? Oh, yo ngasah galo tu, eh? Yo. Oh, lah banyak borong kamu nih. Hari ini bayar 50 kali 6, 300. Ayo masuk 10 juta. Ini nunggu wong kapal tadi, Pak. Wong kapal itu pakai dolar belinyo? Tidak. Ini namanya kawasan apa nih? Kawasan Cinde, ya? Ya, lokasi Cinde, Pak. Cineplex. Oh, Cineplex. Iya, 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 iya. Nah, udah inilah banyak belakuan pagi ni nah. Wah, habis barang sudah nah. Kopi apa, Pak? Jadi sudah. Laris, eh. Barang apa kamu jual nih? Barang apa bawa jual nih? Ini barang antik. Barang nenek moyang. Ini, itu, eh, warisan galo ini. Kalau ini dari apa? Laut. 3 juta. Dari zaman apa tuh? Ini zaman waktu itu. Coba pegang, pegang, eh, dipegang tuh. Masuk ke YouTube, eh. Ah, kamu tuh. Oh, berat ini. Oh, berat, eh. Ujinya kalau yang bagus tuh ringan. Ringan? Yo. Kalau ringan lagi bikin dari plastik. Kalau ini asli dari tembago. Kuningan. Kalau ini apa nih? Oh, bahaya nih. Itu zaman-zaman itu. Ada 5 kilo. Kalau ini dari kayu, eh? Mano? Ini. Mano ada dari kayu ni? Ini. Ini. Ini dari kuningan galo. Oh, gagangnyo kayu, eh? Kuningan. Kuningan galo. Kuningan galo, eh? Bukan dari emas. Bukan dari emas. Kuningan tapi, eh? Kayu. Kayu dio. Kayu dio. Ininyo baru di ini. Oh, ininyo bae. Yo. Nah. Yo. Ya, ya, ya. Ininyo kayu, eh. Ininyo kayu. Sambungan. Yo. Siapo namo kamu tu? Ijal. Ijal. Ijal apo? Ijal Gojek. Ijal Gojek. Ijal Antik. Nah, bukan. Salah pulo. Kalu rumah di mano kalu nak beli barang kamu ni? Hah? 14 Ilir. 14 Ilir, eh? Di dekat 15 Ilir, eh? Dekat 15, 16, 17. Ke sini be kagek, tanyo kawan-kawan. Tahu galo? Tahu galo, eh? Iyo. Tanyo be namonyo Ijal dak, eh? Iyo. Kalu dak tahu Ijal, Jali. Coba kamu sampai ke kamar. Itu dah tinggal di anak arah be. Arah be. Oh. Barang lamo ni. Barang lamo. Belinyo jugo harus pakai duit lamo. Duit baru bisa. Bisa jugo. Berat galo. Ai, berat galo. Cubo tonton dulu YouTube MN Puadi DWP. Coba ngomong. MN Puadi DWP. Tonton di YouTube MN Puadi DWP. Wah, mantap itu. Mantap. Asli Jepang. Iya. Apo tadi semar tadi? Muruk masam apo? Ini namonyo semar mesem. Ah, semar mesem. Tapi duit, dak merokok, mulutnyo masem. Oh, itu, eh. Wong Palembang, Sukabari. Nah, makan, ini yang laku lagi. Oi. Tan. Tan. Ada keningoan. Ini dijual ini, Pak Ustaz, eh? Dak, untuk pajangan be, Pak. Oh. Kalau be ado wong Mesir, nah, baru dijual. Kalau wong nak nanyo nak beli, baru dijual. Kalau ini plastik apa tanduk asli itu? Kayu. Tanduk itu? Asli, Pak. Asli, hasil plastik. Asli kayu. Kalau gitar tu jual jugo? Gitar idak, Pak, untuk pakai dewek. Oh. Jadi kalau barang ini idak laku, Pak, karena balik harus bawa duit. Jadi, Pak, ngamen dulu, Pak. Oh. Biar dapat duit. Pagi ni lah dapat duit belum? Belum. Kalau belum, nak kunjuk kagek berarti. Kalau dapat tu kena minta. Nomor HP Bapak berapo? Nomor HP Bapak berapo? Ayo, boleh, boleh, silakan. Nomor HP Bapak berapo? Bukan itu udah HP ni, apa telepon ini? Iya, nomor HP Bapak berapo? Mereknya apa nih? Ericsson. Bagus, merek lama punya. Oh, ini yang bagus ini. Iya. Jangan dijual. Oh, jangan dijual. Buat pajangan, Pak. Buat pajangan, Pak. Pajangan. Kalau ini apa namanya, giok ya? Iya. Ado giok, ado doyok. Hati-hati, jangan salah sebut. Kalau ini bapak ini jual juga dak? Doyok. Coba tonton ini channel MN Puadi DWP, coba. MN Puadi DWP. MMU? MN Puadi DWP. MMU Puadi DWP. DWP. Ya. Jangan lupa. Jangan lupa. Ya. Kagek dah jual hadiah cincin. Sama hadiah tanduk. Minum dah, Pak. Minum jadi. Iya. Laju kalau gitu. Baygon lagi laju diminum. Iya, iya. Cuman isinyo bukan Baygon. Botolnyo bae Baygon. Berapo ni? 80 deh. Eh? Untuk penglaris cepek lah. Laris aja ya, 80 lah. Jangan. Itu merek bagus, keluar punya.